Kapal tradisional alat transportasi warga Kepulauan Seribu. Dengan menggunakan kapal tradisional inilah warga Kepulauan Seribu melakukan penyeberangan, baik itu dari Pulau Seribu ke Jakarta ataupun sebaliknya dari Jakarta ke Kepulauan Seribu. Dengan kapal tradisional ini pula warga Kepulauan Seribu berbelanja untuk kebutuhan sehari-hari. Dan dengan kapal ini juga yang membawa para penumpang atau pengunjung wisatawan yang mau berkunjung ke Kepulauan Seribu. Nikmati keseruan perjalanan menyeberangi lautan dengan menggunakan kapal tradisional.